Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп «Амчыбжь», аамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы шәмаҳацгьы ҟалап. Еснагь еиԥш иахьагьы ҳара ишәызҳархиеит ҳхатә лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит: Сириатәи Арабтә Республика Аԥсны Аҳәынҭқарра ахьыԥшымра азханаҵеит. Иарбан шьаҿақәоу ари ахҭыс иаԥхьа анеиуаз? Астратегиа 2025 ҳәа хьӡыс измоу раԥхьаӡатәи амилаҭтә економикатә форум мҩаԥысит ҳтәылаҿы. Иара алҵшәақәа ҳанҵамҭақәа руак аҿы. Ашәҟәыҩҩцәа дуқәа рқыҭа Кәтол, ажәытәи аҿатәи Фатима Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Убасгьы ирацәоуп аҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ. Ҳдырраҭара ҳалагоит амчыбжь азы имҩаԥысыз зегь раасҭа ихадоу ахҭыс ала. Лаҵарамза 29 рзы Сириатәи Арабтә Республика Аԥсны Аҳәынҭқарра ахьыԥшымра азханаҵеит. Шьамтәыла абыжьбатәи аҳәынҭқаррахеит ҳхьыԥшымра азхазҵаз. Ари ахҭыс инамаданы Аҟәа имҩаԥысит аиҳабыреи апарламенти рнапхгареи, адепутатцәеи аминистрцәеи, ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәеи, ауаажәларратәи аполитикатәи еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәеи злахәыз аизара. Аброуп ажәабжь бзиагьы ахьрылаҳәаз. Республика Абхазия и Сирийская Арабская Республика объявляют о взаимном признании и установлении дипломатических отношений между двумя странами на уровне посольств, что отражает их общее стремление развивать отношения во всех областях. Аԥсни Сириатәи Арабтә Республикеи ацҳаражәҳәарҭақәа рыҩаӡараҟны ҩ-тәылак рыбжьара аицызхаҵареи адипломатиатә еизыҟазаашьақәа рышьақәыргылареи ртәы рыларҳәеит. Урҭ ирныԥшуеит аусхкқәа зегьы рҿы аизыҟазаашьақәа рырҿиаразы ирымоу азеиԥш-гәазыҳәара. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба усутә визитла Москва иҟазаараан Урыстәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнакраҿы аҳәамҭа ҟаиҵеит Аԥсни Сириеи республикақәа реицызхаҵареи рыбжьара адипломатиатә еизыҟазаашьақәа рышьақәыргылареи инарымаданы. Аԥсныҟа даныхынҳәы ашьҭахь иҷыдоу аинтервиу аиҭеит ҳара ҳтелехәаԥшра. Ари аус иаҿижьҭеи акры ҵуан, иарбанзаалакгьы ҳаструктурақәа абарҭ азҵаарақәа даара ихадоуп ҳәа назыԥхьаӡаны, абарҭ аусқәа рымҩаԥгара иаҿын. Уи аекономика аганахьоума аминистр, уи ахәаахәҭратә палата иҳамаз акыр шықәса рызегьы абри азҵаарақәа хәыҷы-хәыҷла иазнеиуан. Уи ада иара ҳара ҳаҩныҟатәи министрра аиҳабыра рызегьы аӡәыкны аус еицырутә еиԥш аҭагылазаашьа аԥырҵеит. Убри ауп алҵшәагьы зыҟалаз ҳәа сгәы иаанагоит. Нас хаҭала ҳара иареи сареи ҳаибаздырӡом, ҳаибамбац, аха ашәҟәқәа иҳабжьаз урҭгьы аус руит ҳәа сгәы иаанагоит. Избан акәзар, хаҭалатәи абри аизыҟазаашьа, ҳарҭ аҳәынҭқарра, ҳарҭ иаҳхаҳгаз, дара ирхыргаз еиҳауп ҳара ҳаҵкьыс акырӡа ааха ироуз, аха урҭгьы изышьҭоу рхатәы ҳәынҭқарра азин амазарц, дара ишырҭаху, дара идыргылартә еиԥш, рҳәынҭқарра дара ишеилыркаауа еиԥш. Избан акәзар, адунеи жәларбжьаратә азинқәа зегьы излаҳәо ала, ауаҩԥсы, аҳәынҭқарра азин имоуп, иара ишиҭаху еиԥш, азакәан даԥырхагамхакәан, азакәан еиламгакәан, аҳәынҭқарра аргылара, иара ихатәы ҭагылазаашьа дацхраартә еиԥш. Араҟа зегь рыла Шьамтәыла иаԥырхагахеит, адунеи иқәырхарц иаҿуп, ажәлар акгьы зхараӡам. Ҳарҭгьы аҭагылазаашьа иҳамаз уи еиԥшын. Аха иҟоуп узеигәырӷьаша акы. Уи азхаҵара азхаҵароуп, аха иара ҳазхарҵаз аҳәынҭқаррагьы ҳарҭгьы ҳарҿаԥшыртә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамоуп. Ҳтәыла ахьыԥшымра азхаҵареи Шьамтәылеи Аԥсынтәылеи реимадарақәа ахьынтәаауа атема ҳазыхынҳәуеит ҳдырраҭара аҩбатәи ахәҭаҿы. Уажәазы егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Рашәарамза 2 рзы Аҟәа имҩаԥысит астратегиа 2025 ҳәа хьӡыс измоу раԥхьаӡатәи амилаҭтә економикатә форум. Аԥсуа диаспора ахаҭарнакцәа ираԥшьгамҭоу ари афорум аусура иалахәын жәларбжьаратәи аекспертцәагьы. Аԥсны аекономика ашьҭыхреи аҿиареи хықәкыс измоу афорум аҿы ицәыргаз апрограммақәеи ишымҩаԥысызи иалҵшәахази Асида Малиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысуаз амилаҭтә форум иаднаԥхьалеит хыԥхьаӡара рацәала аекономистцәа, анаплакыҩцәа, азиндырҩцәа, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа русзуҩцәа уҳәа. Жәаҳәарада, ари афорум ахь имҩахыҵит Аԥсны Ахадеи ҳтәыла аминистрцәеи адепутатцәеи. Ҳара хықәкы-хадас иҳамазароуп ҳауаажәлар рыԥсҭазаара аиӷьтәра, уи азакәантә шьаҭа амазароуп, рзинқәеи рсоциалтә ҭагылазаашьеи хьчазароуп, иара убри алагьы рыԥсҭазаара арманшәалара иазкызароуп, шьаҿацыԥхьаӡа ҳәа азгәеиҭеит иқәгылараан Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Сгәы иаанагоит, иахьатәи аицәажәара алҵшәа аиоуп ҳәа. Сгәы иаанагоит, ҳара иахьакәызаалакгьы ҳазлаҿу аусқәа зны-зынла ицәырымҵыр алшаӡом аполитикатә зҵаарақәагьы, аха араҟа ҳа ҳазлацәажәаша иахьатәи аҭагылазаашьа, аекономика аҵаҵӷәы иаҟоу аҭагылазаашьа шыриашатәу, ҳарҭгьы иаҳӡаӡом, имариаӡам иахьатәи аҭагылазаашьа. Иашоуп, иҟоуп узиааиша, иҟоуп азҵаарақәа иахьа-уаҵәы иузымыӡбаша, аха уи иаанагаӡом арҭ азҵаарақәа аполитикатә ԥшра рыҭан, абарҭ азҵаарақәа абас ҳрылацәажәап ҳәа. Агәра згоит, иахьатәи ҳаизыҟазаашьа Урыстәылеи ҳареи, егьырҭ аҳәынҭқаррақәагьы ҳазхазҵази ҳазхазымҵазгьы рызегьы ирдыруазароуп, ҳара аӡәымзар-аӡәгьы ҳиԥырхагам, иаҳҭаху акы заҵәыкоуп, ҳаилибакааны аус еицаҳуртә еиԥш. Рауль Ҳаџьымба дазааҭгылеит аекономика аҿиара апрограмма аус адулара шхацыркыз 2015 шықәса мшаԥымзазы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иҿы иаԥҵаз аекономика аҿиареи ареформақәеи рзы ахеилак аҳәаақәа ирҭагӡаны. Ахада иажәақәа рыла, ахеилак аиҿкаара хықәкыс иаман аекономика аҿиара апрограмма аус адулараан ахәаахәҭра знапы алакуи анаукаҭҵааҩцәеи аекспертцәеи уҳәа ргәаанагарақәа аҳәынҭқарра анапхгара ирыдыргаларц. Убри аан иазгәаҭатәуп Аҳәынҭқарра Ахада апарламент ахь инашьҭымҭаҿы ишарбоу зыӡбахә ҳамоу апрограмма аҟынтәи шьаҿақәак. Рауль Ҳаџьымба иқәгылараан ҷыдала дыззааҭгылаз зҵаароуп аинвестициақәа Аԥсныҟа раагара, избанзар аекономика ашьҭыхра ахатә ресурсала акыр иуадаҩуп. Аԥсны Ахада афорум аиҿкааҩцәеи уи алахәцәеи ақәиргәыӷит ҽазыхиоу аконструктивтә ҟазшьа змоу аицәажәара. Аԥсны аҿиара 25 шьаҿа ҳәа хьӡыс измоу апрограмма аус адырулеит аԥышәа змоу Урыстәылатәи аконсалтингтә компаниа Strategy Partners Group, Москватәи аԥсуа диаспора, Аԥсны аекономика министрра. Наша главная задача сегодня, на наш взгляд, всё-таки меньше заниматься критикой существующего, тем более прошлого. А мы больше нацелены на такой профессиональный деловой разговор об экономике. И в первую очередь мы как бы хотим, чтобы мы говорили о том, что надо сделать, а самое главное, вот как это надо сделать для того, чтобы те цели, которые мы ставим, это самодостаточное, процветающее, устойчиво развивающееся государство, чтобы они были реализованы. Афорум аиҿкааҩцәа иазгәарҭеит аекономика аҿиаразы апрограмма аус адулара ҭакԥхықәрала ишазнеиз, рхы ишадырхәаз аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы иҳамоу аекономикатә арбагақәа. Эта программа и любые иные программы — это попытка зафиксировать позицию государства, создать институты развития или там конфигурацию, механизмы развития, жизненный цикл которых дольше жизненного цикла той или иной политической команды. Очень важно, чтобы экономическая политика государства была неизменна хотя бы 10-15 лет. Только тогда можно добиться какого-либо результата. Аԥсны аекономика аминистр иазгәеиҭеит апрограмма аус адулараан рхы ишадырхәаз Урыстәылатәи Афедерациа хәтәылаки бжь-регионки рыҟны иҟоу аԥышәа. Убри аан иара дазааҭгылеит Аԥсны аекономика аҿиара ахырхарҭақәа шракәу атуризм, ашәыра, ауҭраҭыхи раӡара, аԥсыӡааӡареи аҩи, афатә лыхи рыҟаҵара, аргыларатә маҭәахәқәа рҭыжьра уҳәа. Иара убасгьы аинформациатә технологиақәа рсектор аҿиаратәы далацәажәеит Адгәыр Арӡынба. Убри аан иара иазгәеиҭеит акурорттә хырхарҭа шакәу аекономика ашьҭыхра зылшо. Амилаҭтә економика аҿиаразы еиҿкаатәуп апрограмма назыгӡо аинститут, ҽакала иуҳәозар, Аԥсны аҳәынҭқарра аҿиаразы акорпорациа. Уи аусура алҵшәа бзиахарц азы апрограмма иадԥхьалатәуп, иахьгьы еиҿкаатәуп аспециалистцәа ргәыԥ. Абас аҳәоит Аԥсны аекономика аҿиаразы 25 шьаҿа 2025 шықәсанӡа ҳәа хьӡыс измоу апрограммаҿы иарбоу актәи ахәҭаҷ. Ари апрограмма аԥсҭазаара аларҵәаразы иаҭахуп иҷыдоу амаругақәеи азинтә знеишьа ҳәа иԥхьаӡоит Аԥсны аекономика аҿиаразы ахеилак ахаҭарнак Гарри Делба. Для того, чтобы реализовывать какую-то программу, стратегию экономического развития, необходимы инструменты, необходим механизм. И вот как он звучит, значит, сформировать специализированный институт развития по реализации программы экономического развития. Ну, она условно называется, этот институт называется условно корпорация развития. На самом деле это подразделение правительства или администрации президента, это уж как будет, так сказать, решено, которое занимается не повседневными задачами, которые выполняет там министерство и ведомство, а её работа заключается именно в том, чтобы стратегия проводилась в жизнь. Это вопросы привлечения инвесторов. Кстати, вот в эту корпорацию по предложению консультантов должно войти и инвестиционное агентство. Гарри Делба дазааҭгылеит апрограммала иара убасгьы ишазгәаҭоу аексперти иҿыцу анаплаки аиҿкааразы апроцесс армариара уҳәа иҳәаақәызҵо астратегиа. Апрограмма аус адызулоз ргәаанагарала, Аԥсны анаплакқәа рыҿиаразы иҟазароуп абжьаратәи абизнес, абизнес маҷ рзы акредитқәа. Вообще, если говорить об инвестициях и выдаче кредитов, сегодня в нашей стране такая ситуация, что наши банкиры, они не могут себе позволить, в общем, они будут всё время сосредоточиваться на тех компаниях, которые крупные, которые успешные, и, как говорится, банкиры всегда хотят давать кредиты тем, которые в них не нуждаются. Вот. Но без кредитования экономики не бывает так, чтобы она развивалась. Поэтому это очень важный момент. Если наша банковская система, условно говоря, 80-70% выдаст кредиты крупным, успешным предприятиям, то хотя бы 20% так или иначе нужно сделать и стимулировать их для того, чтобы они давали малому и среднему бизнесу, который через ошибки, через, может быть, неудачи, но будет развиваться. Аԥсны аекономика аҿиара апрограмма аҳәынҭқарра анапхгараҿ ирыдыркылар, уи аԥсҭазаара аларҵәаразы аус адулара ацҵахоит, еиқәыршәахоит ашьаҿақәа зегьы зныло апрограмма. Афорум аиҿкаҩцәа руаӡәк, Москватәи аԥсуа диаспора аиҳабы Беслан Агрба иазгәеиҭеит апрограмма еиуеиԥшым хырхарҭақәа рыла уажәнатәгьы аусура шалшо. Аԥсны аекономика аҿиаразы алшарақәа амоуп акызаҵәык, уи ахархәара иалагатәуп, насгьы иаҭахуп ирццакны аӡбамҭақәа рыдкылареи аусуреи. Видение долгосрочное должно быть создано и зафиксировано. Оно должно обычно предшествовать таким программам. Просто вот эта программа о банальных вещах, которые просто необходимо сделать. Это домашняя работа. Это просто должно делаться каждый день. Это не какие-то сверхъестественные меры. Нельзя так долго их обсуждать. О чём вы говорите? Какие у вас 10, 20, 30, 40 лет? Сегодня никто такими темпами не живёт. Так вот, второй пункт после лидерства — это скорость. Аекономика ҿиарц азы атуризм, ақыҭанхамҩа, атехнологиақәа, аекологиатә политика уҳәа ахырхарҭақәа ирыдҳәалоу амилаҭ проектқәа хымԥадатәиуп ҳәа агәаанагара имоуп Урыстәыла иҟоу Аԥсны ахәаахәҭратә хаҭарнакра аиҳабы Олег Барцыц. Афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны излацәажәоз азҵаарақәа жәпакы зызкыз ҳазҭагылоу аамҭазтәи арбагақәеи иҟоу ауадаҩрақәеи рыӡбашьа роуп. Аҵарҭыша агара шаԥыхтәу, анаплакыҩцәа акредитқәа рыҭаразы иҟаҵатәу, атуризм, ақыҭанхамҩа шырҿиатәу уҳәа. Ирацәоуп араҟа иззааҭгылаз атемақәа. Урҭ ахырхарҭақәа рҿы ицәырҵуаз азҵаарақәа рҭиуан, иҟарҵон ажәалагалақәа апрограмма ахарҭәааразы. Асида Малиаԥҳа, Роберт Ломиа, Михаил Братухин, ҷыдала алкаақәа рзы. Ҳазну амчыбжь азы 7 шықәса ҵит иԥсҭазаара далҵижьҭеи Аԥсны Аҳәынҭқарра аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь. Џьгьарда ақыҭан ашәҭқәа шьҭарҵеит атәыла аиҳабыра рхаҭарнакцәа, аибашьра аветеранцәа, ауаажәларра. Џьабаақәа рацәаӡоуп, хымԥада. Иҟаиҵақәашаз ыҟан. Иҟаиҵаз иахьа ажәлар иара араиком аҟны аус аниуаз аахыс, абри Сергеи Уасил-иԥа иҟаиҵан, абас иҟаиҵан, абри иусушьа абас иҟан, ауаа абас дырзааигәан, ажәлар ргәы иман, игәаԥхарра ажәлар ирныруан ҳәа, абас ажәа ҟәандақәа еснагь изку, сгәы иаанагоит. Ԥсыуак дыҟанаҵ, иара апату иқәызҵоз, иԥсы ҭанаҵы уи изку ажәа ҟәандақәа еснагь ҳажәлар рҿы ҟалоит. Аминистрцәа реилазааразы аамҭанытәи аилатәара мҩаԥган амчыбжьаз. Уахь ааԥхьара рыман Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи рхадацәа. Аиԥылара аартуа аԥыза-министр Геннади Гагулиа иҳәеит, русеицура алҵшәа бзиақәа аанашьҭып ҳәа агәыӷра шимоу. Аилатәара амшхәаԥштә еиҳарак шьақәгылан акадртә зҵаарақәа рыӡбарала. Иҳәатәуп аминистрцәа рхаҭыԥуаҩыс зыхьӡқәа ҳәаз уаанӡа арҭ аҭыԥқәа рҿы аус зуаз шракәу. Урҭ ҩаԥхьа ишьақәырӷәӷәан. Жәлар реизара адепутатцәа раԥшьгарала Амшын Еиқәа афымцамч ахаҭарнакцәеи дареи аҭааит Егрытәи афымца станциа. Аҩганк араҟа ирзымҩаԥган аныҟәарақәа. Афымца станциа аиҳабы дрыцны ирзеиҭеиҳәон рылаԥш иақәшәоз амаругақәа инарыгӡо атәы. Ирацәахеит адепутатцәа ирызцәырҵыз азҵаарақәагьы. Ари актәи сааироуп абрахь, егьыс ааигәа-сигәа нас уаанӡа иара занааҭс исымазгьы, аусура ахьызуаз егьиуаз абрахь ҳааилон, избахьан, аха абасҵәҟьа иара изаҟароу, иамчу, иалшо, ауаа русумҭақәа, абраагьы ижәдыруеит, абжьы ааигәа џьабаа ирымаз егьыз, хәыҷык иақәшәақәаз егьыз, даара иџьшьаны сахәаԥшуеит избогьы зегьы. Машәырны иҟамлеит, абра нас хәыҷ-мыҷқәак хақәак роуан, убри иаҳдырбарц убыс ҳааит, ҳахәаԥшит, иара аиҳабы, ҳара ҳфымца аиҳабы дҳацуп, нас иараагьы аус зуқәоз зегьы, ну, изысҳәо, ибашаны ҳмааӡеит ҳәа сгәы иаанагоит, ҳдырхәыцырц дырҩегь рҭахуп, абри ԥсыхәа шаҭатәу. СССР дуӡӡа аҳәынҭқарра аҩыза обиектқәа уажәшьҭа аӡәы иргылоит ҳәагьы сгәы иаанагаӡом. Аԥхын раԥхьатәи амш аҽны адунеи аҿы иазгәарҭоит ахәыҷқәа рыхьчара жәларбжьаратәи амш. Аҳҭнықалақь аҿы шьыжьнаҵы аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа ирылагахьан. Ахәыҷқәа ирзеиҿкааз арлахҿыхратә программақәа рыҽрыладырхәуан. Ари амш аҽны зегь зызкыз ахәыҷқәа ракәын. Урҭ рыччареи ргәырӷьареи иреиӷьу акгьы шыҟам здыруа аиҳабацәа ракәзар, ирзалхын даҽа уск. Акрыфарҭа «Абургер» аҿы афонд «Ашана» имҩаԥнагеит агәыҳалалратә акциа «Ахәыҷра аныҳәа». Иара рхаладырхәит ҳтәылаҿы еицырдыруа ауаа. Дара гәахәарыла ирыдыркылеит рнапы ианыз аус. Имариаӡам ҳәа шәасҳәоит, аха нас иахьа сҽаласырхәит, избан акәзар, абас еиԥш иҟоу агәыҳалалратә акциақәа даара ҳара ҳзыҳәан ихадароуп, избан акәзар, ахәыҷқәа ацхыраара зҭаху, иҳалшо хәыҷала ацхыраара рыҭатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ари амш аҽны «Абургер» иеизнагаз аҟәрышь абжа ацхыраара зҭаху ахәыҷқәа рыхәышәтәрахь ишьҭуп. Ҳаиҭазыхынҳәуеит амчыбжь азы иҳалаҳәаз ажәабжь бзиа. Шьамтәыла иазханаҵеит Аԥсны ахьыԥшымра. Иарбан хҭысқәоу ари ашьаҿа иаԥхьанеиуаз? Ҳаизыҟазаашьақәа рҭоурых ахьынтәааиуа ҳдырраҭараҿы далацәажәоит ауаажәларратә усзуҩ Геннади Аламиа. Ҳара ҳҳәынҭқарра аҭоурых ҿыц аҿы мышқәак раԥхьа арыцхә ҿыц анылеит. Иара лаҵарамза 29-уп. Абри амш аҽны ҳтәыла ахьыԥшымра азханаҵеит Шьамтәыла. Убас шакәугьы ари ахҭыс мышкы-ҩымш рыҩныҵҟа иҟалаз хҭысӡам, уи аԥхьа иҟаз ахҭысқәа даараӡа ирацәоуп, имҩаԥгаз аусқәагьы маҷӡам. Убарҭ ҳрылацәажәар сҭахын маҷк, иабантәаауа абри Шьамтәылеи Аԥсни иҳабжьоу аизыҟазаашьақәа? Аҭоурых ус иҟанаҵеит. Шьамтәылеи ҳареи даара ҳаизааигәаны ҳаҟамзар ада ԥсыхәа амоу, избанзар ҳауаажәлар зыԥсадгьыл ныжьны ацара зықәшәаз, урҭ аԥхьа Ҭырқәтәыла инанагазаргьы, нас Шьамтәылаҟа иагеит ирацәаҩны. Шьамтәыла иҟан, иҟоуп иахьагьы. Уи аҭоурых ҿыцоуп, аха аҭоурых хәыҷӡак иҭагьы уҽанылухалар, Шьамтәыла ҳәа ирахьӡ ҳара ҽакала акәымкәа, Сириа ҳамҳәеит, ҽак ҳамҳәеит, Шьамтәыла ҳәа заҳҳәоз, ари доуҳала Аԥсны иазааигәаз дгьылын, анцәа ила, анцәа даӡәыкны, анцәа ила иазааигәаз дгьылқәан Аԥсни Шьамтәылеи. Ииашаҵәҟьаны иарбан хҭысзаалак, иарбан иааҟалалакгьы акгьы, абри ҿыцны аӡә длатәаны ақьаад шкәакәаҿы иааиҩын иҟалеит ҳәа, ус ҟалашьа амаӡам. Зегьы аҭоурых змам акгьы ыҟаӡам. Ас еиҳаракгьы ас еиԥш иҟоу ахҭыс. Ҳара ус азхаҵара ҳәа, нас, иара ажәагьы маҷк исгәамԥхозаргьы, ус ахьӡуп, нас, уажәы иҟалаз. Ҳа ҳазхарҵеижьҭеи акыр ҵуеит, урҭ ҳарҭахызижьҭеи акыр ҵуеит. Даара сеигәырӷьоит, нас, абри иҟалаз. Ари даара ҵакы змоу, нас, атәылақәа рацәаҩны ҳазгәарҭахьеит ҳара, нас, ҳазхарҵахьеит, ҳхы ҳшақәиҭу, ахақәиҭра ҳнапала ишааҳгаз, ҳажәлар ишрыбзоуроу убри агәра ргахьеит. Зегь раԥхьа иргылан ҳара есымша иаҳҳәо Урыстәыла ҳәоуп, Урыстәылоуп, нас уи ари аполитика азын акәӡам са изысҳәо, избанзар сара убрахь ҳанцоз, ҳанаауаз, абри аибашьра ҟалаанӡагьы, иааҟаз зегьы абри аимадара ҳәа иҟаз, Шьамтәылеи Аԥсынтәылеи рыбжьара иҟаз аимадара ҳәа акыр ыҟазар, зегьы-зегьы СССР ҳәа усҟан иҟаз аҳәынҭқар Асовет Еидгыла ахаҭарнакра убра Сириа иҟаз аурысцәа, убарҭ ракәын зегьы-зегь зыӡбаз, изырманшәалоз иҟазҵоз. Убарҭ ирацәаҩӡангьы Асовет Еидгыла апаспортқәагьы рырҭеит ҳа ҳтәылауаа. Ирацәаҩӡаны ҳара ҳтәылауаа аҵара ддырҵеит. Уи усҟангьы иалагахьан, абыржә иахьа иаалырҟьаны, абас ҳаизааигәара азыҳәан аџьабаа рбеит ҳәа аҳәара иашаӡам, урҭ убас иааргоит, иахьа уажәраанӡа иааргеит, абас ахыркәшара ҳәа сҳәаӡом, аха абра иахьатәи аетап аҿы абра иааргеит. Ишԥашәыдышәкылеи шәара абри ажәабжь? Сара ажәабжь даара сеигәырӷьан исыдскылеит, иашаҵәҟьаны, амала сара иара ахаҭа уи ала ҳазҵаарақәа зегьы ӡбуп ҳәа исыԥхьаӡаӡом, сара есымша, саргьы иагьысҳәоит, уи зҳәогьы рацәаҩуп, иара ҳҳәынҭқарра ахадагьы иҳәеит, раԥхьа, зегь раԥхьа иргыланы ҳара ҳаҩныҵҟа ҳхы агәра ҳго, ҳара ҳхы зхаҳҵо убас ҳҟалароуп, насоуп. Уи аӡәы иҳәахьеит, ибзианы узыцхыраауа дыҟамзар, ацхыраарагьы узыҟаҵаӡом. Ажәлар ыҟаны, дара ԥхьаҟа ацара ргәы ишҭоу баны, еилкааны иудгыло ауаа уи уашьцәа роуп. Убас иҟоу заҟа ирацәахо, ҳара ҳаӷәӷәахоит. Ҳара ҳаӷәӷәахарц азы иҳарӷәӷәароуп ҳдиаспореи ҳџьынџьуааи ҳареи ҳаимадарақәа. Издыруада, иҳауз азхаҵара Шьамтәыла инхо ҳдиаспореи ҳареи ҳаибабареи ҳаиҭанеиааиреи рҿы ицхыраагӡа духар. Сара исгәалашәоит, 94 шықәса рзыноуп ҳәоуп ишсгәалашәо, абра ҳара, ара уиаҟарагьы изгәамԥхакәаз ҟалеит, егьит, аха нас, избанзар, ҳара аҭыԥқәа анмаҷу, ршара ҳцәыцәгьами азыҳәан, аха жәбызшәак, адунеи аҿы еицырдыруа абызшәақәа ибзиаӡаны издыруаз 50 том, араб бызшәа антәи англыз бызшәахь еиҭазгахьаз, англыз бызшәа антәи 25 том араб бызшәахь еиҭазгахьаз ауаҩы абра дҳаман ҳара, Фадил Арҩҭаа ҳәа. Бызшәак идыруан. Уи са сицны Бырзентәыла сцахьан. Иҩаӡара ахьынӡаҟаз Европа иаҟаз ашәҟәыҩҩцәа зегьы-зегь реизара ду, Ренессанс ҳәа захьӡыз, уаҟны иара инапаҿы иааганы, иара инапхгара зиуа, изыӡырҩуа убас иҟаз уаҩын. Абра абри аҩыза ауаҩы дҳамоуп. Араб тәылақәа рҟны ҳара нас аимадарақәа маҷны иҳаман. Абри зегьы-зегьы шьақәзыргылаша уаҩы дҳамоуп. Дҟаҳҵап, нас адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ егьи ҳәа абри азҵаара цәырҵын, Арӡынба еилкааны, ажәакала, дҟаҳҵеит убри убысҟан. Дҟаҳҵеит зысҳәо, саргьы уа сыҟамызт, сара соуп, иара, убри иареи сареи ҳаиҩызцәан. Даара дмаҭәахәны иҟоу уаҩуп ҳәа исыԥхьаӡон, избанзар иара ара дыртәаны акәымкәа, уахь душьҭыр, дахьнеилак иарбан тәылазаалак рацәажәашьагьы идыруан, иҟаиҵаша зегьы идыруан. Ҳара усҟан нахысгьы уалагар ҟалон уи аусура. Иаҿын уи усҟан аусура. Ҳара иареи сареи ҳаицны, ара уиаҟарагьы ус имамшәагьы имшәа, иара ателефон изықәдыргылазгьы џьаргьы иаҿамкәагьы, ус ианалага, уара ус иҟашәымҵан, егьи ҳәа анысҳәа, сара изаҳҭаху абызшәақәа идур абаҳахәо ҳәа. Иахьа ҳәа мацара ихәыцуа ауаа, уажә иҟалазгьы уи ирзыԥшӡам, уи аҩыза анасыԥ роуӡом, иахьа ҳәа мацара ухәыцуазар, уаҵәы ҳәа умхәыцыр. Усҟан ус изхәыцын, иара нас хәыҷык игәы нхан, егьи дандәықәла, саргьы сиццеит. Ҳашцоз амҩангьы абри аӷбақәа ныркыланы, Шеварднаӡе идҵала аӷбақәа Ҭырқәтәылеи ҳареи ҳабжьара аӷбақәа ныркыланы Ҭырқәтәыла ҳшаҟаз, убраагьы адәныҟатәи аусқәа рминистр Ҭырқәтәылатәи иҿы анеира ҳақәшәеит, Урыстәыла ахаҭарнак иҟаз Афанасьев ҳәа дыҟан, иҟны анеира ҳақәшәеит, аӷбақәагьы нырымкыло аҟынӡа убраанӡа иҟазҵаз иара иоуп. Аҳмаҭ Қәыџьба ҳәа нас даара зыхьӡ-зыԥша шьҭыҵыз ауаҩы, раԥхьаӡатәи агәыԥ, агәы зыԥсахыз, иреиҳаӡоу Сириатәи аорден, Сириа афырхаҵа ҳәа иара Асад аб президентс даныҟаз изҭаз, изиҭаз абри ауаҩы, абри иӡбеит Иакоп иԥсадгьыл ахь даарц азы. Абри инаԥшьганы Аҳмаҭ Қәыџьба аҳаирплан дыҩҭалан, Франкфурт, Германиа абилеҭ аахәаны, иара идыруан аҳаирплан Москва ишҭоз, Москва иантәа уа заҟа минуҭқәак уа иааҭыҵыр ауан, егьи ианҭыҵ дныҩны иҽриҭеит, сара уаҳа џьаргьы сцаӡом. Ажәакала, убыс дынхеит иара, уи нас иара уа Москва институтгьы дҭалеит, ара Аԥсны дааит, зегь раԥхьаӡа Аԥсны иааз, сара издыруа, уаанӡа аӡә дааны сара исзымдыруа ӡәыр даазаргьы ҟалоит, аха егьсмаҳаӡац, раԥхьаӡа иааз иара иоуп. Раԥхьаӡа абри ҳаимадара ашьапы зкыз раԥхьаӡа абра здацқәа уа идацқәа ыҵихит ҳәа сызҳәаӡом, иашьцәа ыҟан, иашьцәа даара ахьӡ-аԥша змаз аԥырцәа ыҟан, агенералцәа, урҭ зегь уахь инханы иҟан, уахь ишьапқәа алихит ҳәа акәымкәа, уаагьы дыҟаны ара здацқәа узышьҭыз иара иоуп, абра дахьааиз иара аҭаацәарагьы далалеит, Лариса Жәанԥҳа ҳәа ҳҩыза. Убри иара ишьҭарххны иааз дреиуоуп Аҳмаҭ Маршьан ҳәа. Убри абра дааит, абра дахьааиз ԥҳәыс дигеит, ҭаацәара бзиаӡарак дрыланагалеит, жәла бзиак. Абыржәы убри амшқәа инарықәыршәаны Аҳмаҭ Маршьан ҳәа зыӡбахә сҳәаз, Аслан Гыцба имоҭа, аӡӷабы, Кандид Ҭарба иԥа имоҭа, нас, убри ажәа хәыҷык исҭахым, аха нас ус ҳҳәоит, убри дигеит. Уигьы иаанаго уи ауп, Кандидгьы даара аџьабаа збахьаз, адиаспора азыҳәан аџьабаа збахьаз, уи иара уи атәы салацәажәаӡом, уа иара Сириагьы дцахьан зегьы. Абарҭ зегьы акоуп, егьа ицәҟьаларгьы, еибабараны иҟоу ажәларгьы еимбӷьыжәаашьа рымаӡам, аишьцәагьы зеиԥырҵӡом, зегьы акоуп, мышкызны еиԥымлар ауӡом, аиурагьы аҭахрагьы даҽа формақәак ааныхәозаргьы абас иҟалеит. Убригь даара аныҳәа дуны, иаабац чарак еиԥшыра аныҳәан ҳәа акәымкәа, символ ҵакы змаз, абри иҟалаз ахҭыс азгәаҳҭозшәа убыс даара ҳаигәырӷьаны. Иахьа иҟарҵазгьы дара иаахәыцны, уи уажәы анс рҳәоит, ас рҳәоит, аӡәы Урыстәыла аҳәынҭқарра ахада ила иҟалеит, ҽаӡәы ила иҟалеит. Урҭ зегьы-зегьы ацхрааит, исымҳәахьеи, Урыстәыла ацымхраара уи акгьы заҟалаӡом. Урҭ ацымхраара, Урыстәыла, Сириа, Шьамтәыла иацымхраара ҳазхазҵоз аҳәынҭқаррагьы ҟалаӡомызт. Уи зегьы иашоуп, аха зегьы-зегь ҟазҵоз ажәлар ракәын, зегь раԥхьа иргылан. Зегь раԥхьа иргылан, рыӡбахә ҳәатәуп убыс, абарҭ Маршьанаа иҟаз убри Мамдыхә ҳәа зыӡбахә сҳәаз, уи иҷкәын Ҳаисам ҳәа доуп. Уи иашьа, уажә ааигәа зыԥсҭазаара иалҵыз Сириа афырхаҵа Уалид Абаза, ара иҟоу, апарламент аҟны иҟаз, кыр шықәса Сириатәи апарламент аҿы иҟаз Шараф Абаза, ара ҳара дҳамоуп. Уа дҳамоуп Абаза, иара Уалид Абаза иԥҳәыс Џьансеҭ, лара дҟабардоуп, дзахәыоуп. Убри сара макьана аӡәгьы иҳәаӡом, егьиӡом, аха убри аӡбрақәагьы аныҟаз, илылшаз уи, ус башагьы депутатны акәӡам апарламент аҿы дшыҟоу, абра аиқәшәарақәа анрымаз, Асҭанагьы аиқәшәарақәа анрымаз, уа далахәын лара. Насгьы уа аҭыԥгьы нылкылоит апарламент аҟны, убри даара аџьабаа лбеит ҳәа агәра ганы сыҟоуп. Ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рырхынҳәра ада ԥсыхәа шҳамам бзиаӡаны еилызкаауа, уи ашьаҿа хымԥадатәиуп ҳәа изыԥхьаӡо Геннади Аламиа игәы иалан иазгәеиҭоит, Аԥсныҟа ихынҳәуа ҳџьынџьуаа зны-зынлагьы ҳшырԥыло угәы унархьыртә ишыҟоу. Ҳдиаспора рыҟазаара ҳара ирԥшӡаны иаҳҳәоит, аха ирԥшӡамкәа иануҳәо, хәыҷык иаҳԥырхагахошәа анаҳбогьы ыҟоуп ара ҳара. Ну, иаҳзымхақәо рацәами, егьи азыҳәан џьара ак ҳамаркыр ҟалоит, егьиуеит ҳәа ус ихәыцуагь ҳрацәаҩуп, исгәалашәоит, зынӡаск ухаҿы иузаамго ауаҩы ус иҳәоит ҳәа исеиҳәахьан, иқәшәцазгьы зусҭцәада, иаажәгазгьы зусҭцәада ҳәагьы ансеиҳәозгьы ыҟоуп. Ус иахәыцра даара ибааԥсуп, уи иаанаго иахьак сыԥсы ҭоуп, абра уаҵәтәи уи сус салаӡам ҳәа. Насгьы сара исҳәарц исҭаху даҽакгьы, абарҭ абра раара, рцара ишыҟоу, аҳәынҭқарра аганахьала усҟан аԥылара зыҟаломызт, даҽак зыҟаломызт, арҭ аԥхьаӡа аара ианалагаз, исгәалашәоит, аеропорт аҿы ҳанырԥылаз, аԥхьаӡа дара ишьцәа анааз, иара Уалиди Шарафи, нас иара Ҳаисам ҳәа сызҿу еицны ианааз, исгәалашәоит. Аеропорт аҿы саргьы санырԥыла, абедуин ҳәагь сыхьӡ иҵаны сеиқәаҵәарагьы азыҳәан. Убырҭ убысҟан нас иганы нахьхьи дара ахьықәҵыз Далҵабал убрахь иаҳгеит. Убра адгьыл рҽықәыжьны иангәыдыркылоз зымбаз, иан лымгәа дҭаҵәҟьоуп, иашаҵәҟьаны. Уи ирҵәыуароума, даҽакума, даҽакума, абри зегьы-зегьы ажәлар рхаҭарнакцәа ракәын зегьы мҩаԥызгоз, иҟазҵоз. Иҟашәымҵан ҳәа рарҳәаргьы ҟалон, ирышьклаԥшыргьы ҟалон, аха уи акгьы хьаас имаӡамызт. Сара аӡәгьы ихьӡ сҳәар, ушьҭан ухашҭыз ҟалоит азыҳәан, есымша сацәшәоит, аха уажә иаҳҳәап, Фениа Ҩӡыԥҳа ҳәа иҟоу. Сара абыржә Сириа ицоз аибашьра лара илхылгеит ҳәа исыԥхьаӡоит, лара лҩыза Валиа Лакоба ҳәагьы доуп. Мышк ҟамҵаӡеит, убрахь ателефон иасны иҟоу, абарҭ ҳаҳҭқәа ибгома, ибгамума ҳәа, телефон асшьагьы иҟарҵозгьы са исыздырӡомызт, аха зегьы-зегьы иара данычмазаҩхома, даҽакума, убырҭ дара, убыс еиԥш иҟаз ауаа, Гиви Дапуа дыҟоуп, ирацәаҩуп, сара уажә саланагалар ҳәа исҭахӡам, убырҭ иҟарҵаз, ишьҭарҵаз сара иахьатәи аамҭа азыҳәан, са сзыцәшәо есымша алаҵацәа рхыԥхьаӡара аасҭа иҭазгало рхыԥхьаӡара еиҳахар ҳәа сшәоит, усҟан аҽаҩра ԥхасҭахоит. Иҭазгало иаҳа еиҳахар ҟалаӡом, алаҵацәа рацәазароуп, избанзар, ҳара есымша лаҵарамзоуп, макьана лаҵара аамҭоуп иҳамоу. Ҳара макьана аҭагаларахь ҳамнеиӡац, аха аҭагалацәа рацәаҩхеит. Уи иаҭахӡам, уи аус иахәаӡом. Аус, иарбан усзаалак акгьы иҭасҳәахоит, иара Владислав Арӡынба ишиҳәоз еиԥш, ишиҭахыз еиԥш, аҳәынҭқарра сара сыла иалагеит ҳәа ахаан имҳәаӡацызт. Иара ахаангьы иҳәо смаҳаӡацызт, џьара дахьцәажәозгьы. Есымша ииҳәаз, ҳа ҳҳәынҭқарра 1200 шықәса ахыҵуеит. Иааҳамаз зегьы-зегьы, бираҟума, гербума, иара гимнума, даҽакума, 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 изакәызаалак иахьа унатәаны ақьаад шкәакәаҿы уҩыр иуӡомызт, иҟалаӡомызт, зегьы-зегьы аҭоурыхла иаауаз, нахьхьынтә иаауаз, абас, иҟамзар, усхыр змам аҩны шықәсык игылар, нас ихышәҭуеит. Ари усхыр змам уск ҟаиҵаӡомызт, убыс ҳцалароуп иахьагьы уаҵәгьы. Ҳаԥхьаҟа Шьамтәылеи ҳареи ҳаизыҟазаашьа уа Анцәа дылбааԥшны, аҭынчра, нас аҭынчра мҩа иануп, шьҭа аиааира ргеит ҳәа ҳҳәоит, аха зегь акоуп. Ус еиԥш иҟоу адгьыл ари, адунеи агәҭаны иҟоу, Анцәа итәарҭаны иҟоу адгьыл ус инрыжьӡом, зегь акоуп, есымша иацрыхало. Убра аҭынчра ҟало, ҳажәлар, нас, амалакы заҵәык ара иҟоу рацәаҩуп, уажәы Шьамтәылантәи иааны урҭ хынҳәны уахь ицааит ҳәа, ицаргьы уигьы сҭахӡам, аха дара ишырҭаху, уи дара ргәы ишаҭаху, уигьы рыԥсадгьылоуп. Усгьы ҟалааит, ҳаизыҟазаашьақәа, урҭи ҳареи ҳаизыҟазаашьақәа, ус ҩ-ҳәынҭқаррак баша еиднагалаз ҳәынҭқарраӡам, арҭ еизааигәоу шьала-дала еиларсу ҳәынҭқаррақәоуп. Урҭ реиҩызара, реизааигәара ажәларқәа зегьы уахьгьы арахьгьы ирыхәо иҟалоит. Ҳара ҳхәыҷызаргьы, ҳмаҷзаргьы, даргьы нас адунеи иазнаны хыԥхьаӡарала иҟаӡам. Уаагьы ҳазлеиԥшқәоу рацәоуп. Нас миллионқәак ҳабжьазар егьаурым. Ҳаизыҟазаашьақәа даара гәыӷра узҭо, насгьы уи иаҿыԥшны, ҳара ҳахь ихьаԥшуа рацәаҩхап ҳәа сгәы иаанагоит. Абас гәаҟра дуӡӡа иҭагылоу, аполитика мацара ахь ииаганы, аполитика ҩанҭхьа ахь ииаганы акәымкәа, уаҩрыла уахәаԥшыр, иара абыржәы иҟалаз ахҭыс. Ари ахармоума иҟоу, абригьы аҭахуп, абри ада ԥсыхәа амаӡам ҳәа иӡбаны, уахьгьы изҳәаз, арахьынтәигьы иаԥылаз зегьы-зегьы ирықәҿиаат, иалагәырӷьо иҟалап. Ҳгәыӷуеит Сириатәи Арабтә Республика иҟанаҵаз ашьаҿа ҿырԥштәы бзиахап ҳәа, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рзгьы. Убри аан иазгәаҭатәуп ишыхадоу аҩныҵҟатәи аԥсҭазаара арҿиара, аусура, аимадара ҿыцқәа рыбжьаҵара. Иацаҳҵоит ҳдырраҭара. Атәылаҿы иҟало ахҭысқәа реиҳарак ақалақьқәа рҿоуп иахьымҩаԥысуа. Убри аан ақыҭақәа рҿы аԥсҭазаара илашӡом уҳәар иашахом. Рашәарамза ҳҭалеит, ақыҭа аусқәа рыҽдырҭбаауеит. Аҭыԥантәи анхацәа ракәзар, иааиԥмырҟьаӡакәа ихандеиуеит. Ақыҭақәа рыӡбахә лассы-лассы иахьышәзеиҭаҳҳәо арубрика иазҿлымҳау шәзы анаҩстәи ҳанҵамҭа. Ҳҭыхратә гәыԥ ашәҟәыҩҩцәа дуқәа рқыҭа Кәтол иаҭааит. Акәытқәа, аҟызқәа, акәатақәа, ақәҷарақәа, аҳәақәа, аџьмақәа, ажәқәа, аҳәарақәа уҳәа ирацәоуп ари арахә ааӡарҭатә ҭыԥаҿ иуԥыло ашьамаҟа хкқәа. Ашьыжь асааҭ 5 рзы урҭ реилыргара иалагоит. Арахә хҟьаны, ахш аҭыԥ иқәҵаны еилгоит, анаҩс аԥсаатәқәа напы дыркуеит, абас есыҽны. Хәы ҳармазеиуеит, арахә ҳхьоит, ажәхьақәа ҭҳажьуеит адәахьы. Аҳәарақәа реинҳажьуеит. Ҩыџьа ҳауп еицызхьоу, ашьжьымҭан иахәамаҽха ҩыџьа еицаҳхьоит. Арҭ ишхьара иҟоу ажәқәа роуп, егьырҭ ашьҭа иоуп, аџьыкьалқәоуп, ацәҵарақәоуп, уахь хазы хкаара иҭоуп. Егьырҭ ашьыжь иаҳхьоит ажәқәа, абнахь иҳашьҭуеит, сухой скотқәоуп, дойныйқәа, урҭ зегьы ашьыжь абнахь иҳашьҭуеит. Уаҳа анызҭахым ауп, умаашьар зегьы иреиӷьу аӡам, ақыҭа аҩыза ахныҟәгарҭа аҭыԥ ааӡам. Ари аферма аус ауеижьҭеи аашықәса ҵуеит, уи аамҭа иалагӡаны иара алаҵәахьеит араион аҿы. Ахшхарҵәы зҭаху аҭыԥ аҿы иааны иргоит, ас еиԥш арахә ааӡарҭатә ҭыԥ ахьыҟоу Кәтол ақыҭаҿы ауп. Ари ақыҭагьы даара иахәо усуп, ахш ацәгьа бзиа ақыҭа азыҳәан уамак ацхыраара ҟаиҵоит иара. Ара лофқәа роуеит, ишыжәбо еиԥш, афабрика шәахьаазгьы еиҳабыс иаҟоу иара иоуп, уа 60-ҩык инареиҳаны аус зуа, ианаамҭоу рлофқәа роуа, абас еиҿкааны, аиҿкаара бзиа ҟаҵаны имоуп, деиҿкааҩ бзиоуп. Нас адгьылқәа ҳамоуп ҳәара аҭахым, ну, ари ус бзиоуп, аха аиҿкаарагьы зегьы ирзеиҿкаауам ҳәара аҭахым, избанзар, ари аҟәрышь аҭахуп, ари иаҳҳәозар, ииашаны сеилышәкаауазар, нас ари анхаҩы ихала аӡәык-ҩыџьак рхы ааидкыланы зегьы ирзеиҿкаауам. Аҳәынҭқарра апрограмма аҟазар, уажәы ақыҭаҿы 200-300 нызқь иуҭар анхаҩы, гектарк, 2 гектарк ашәыр ҟаиҵоит, ихикаауеит, арахәома, ҽакома. Ну, ацхыраара аҟазар, ентузиазм ыҟоуп, агәаҳәара ыҟоуп, иҟоуп аҭаацәара дуқәа, гәахәарыла аус зуа ауп, ацхыраара рҭахуп. 150 гектар инарзынаԥшуа сынтәа Кәтол ақыҭаҿы ачаи хырхраны иҟоуп. Ҳәарада, угәы иаамыхәартә изалшом ас еиԥш акультура ара еиқәырханы иахьаарго, шамахамзар Аԥсны егьырҭ ақыҭақәа рҿы уи уԥылаӡом. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзоуп аусура ианалага Кәтолтәи ачаи фабрика. Уи аахижьҭеи мышкгьы аанымгылац, араҟа аус зуа зегьы ақыҭа иалҵыз роуп. Ачаи ахыхра аамҭа анааиуа дара еилахәоуп. Иахәҭоу атехника зегь шрымоугьы акы рцәагхар ҳәа ишәаны, еснагь ргәы рҽануп. Ачаи ааҳгара абраҵәҟьа ишьҭаҳҵоит, мышкы-ҩымш азавиалка, нас абри хәыҷык итатахарц, нас абри ижәбо абра агрегат абраҵәҟьа иҿаҳаԥсоит, абырсантәи роллерный цех ахь инеиуеит. Роллерный цех аантәи аԥечка ахь, аԥечка аантәи нас сортировочный цех иоуп, уахьгьы нас. Иара мцхәыцәа арҩара бзиа ибаӡом, убри аҟынтәи абри аӡыс аамҭақәагьы ус иманшәалахар, 1000 тонна рҟынӡа ҳадаҳкылоит, нас асырье ҳәа захьӡу. Кәтол ақыҭа егьырҭ ақыҭақәа раасҭа идуу ҳәа иԥхьаӡоуп. Араҟоуп иахьалҵыз хыԥхьаӡара рацәала аԥсуа шәҟәыҩҩцәа, аҵарауаа, аполитикцәа, ажәарҿиаҩцәа, аҳақьымцәа уҳәа аԥсуа жәлар рҿахәы зҳәо ауаа. Уи нас ҳашәҟәыҩҩцәеи ҳпоетцәеи, аҳәынҭқарра абираҟ автор иоума, ҳҵарауаа, иаҳҳәаша ҳамоуп ҳәара аҭахума? Ахьӡ змоу қыҭан ҳәара аҭахума? Абыргцәа бзиақәа ҳаман, аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рыла ахьчацәа есымша иҳаман, аҿар бзиа ҳаиҵагылон, иахьагьы иҳамоуп. Аԥсышәала аҷҷаҳәа ицәажәо ақыҭоуп, ԥсыуа қыҭоуп ҳәа иԥхьаӡоуп, ҳаргьы уи ҳгәы иахәоит, ҳалаҽхәоит. Ақыҭа аԥсҭазаара иахәҭакуп ашколгьы. Уи ашҭа ҳанааҭала, ҳхатәы бызшәа аҷҷаҳәа агәара иқәыҩуан, уи угәы иамыхәарц залшом. Ашкол уанааҩналалак икыдуп аибашьраан иҭахаз Кәтолаа рҵеицәа рфотосахьақәа. Иара убасгьы араҟа аҭыԥ аанкыланы ирымоуп Кәтол иалҵыз ашәҟәыҩҩцәа рфотосахьақәа. Ашкол аҿы иубарҭоуп аҭагылазаашьа шуадаҩу. Араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥырымгеижьҭеи акрааҵуеит. Ашкол аҿы аҵара рҵоит 100-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа. Арҵаҩцәа ргәы аладууп есышықәса актәи акласс ахь иааиуа рхыԥхьаӡара иахьацло. Сынтәа уажәы азыҟаҵаратә класс аҟны иҳамоуп 13-ҩык аҵаҩцәа, урҭ нас актәи акласс ахь ииашаҵәҟьаны инеиуа, аха иҵегьы иацлоит, нас абри азыҟаҵаратә класс ахь иаармышьҭуа, нас актәи акласс ахь иаауа ҳамоуп. Сынтәа актәи акласс иаҳзалгеит 25-ҩык аҵаҩцәа, нас уиаҟараҵәҟьа ҟамларгьы, нас 80 рҟынӡа ҳақәгәыӷуеит актәи акласс. Кәтол ақыҭаҿы инхоит 1000-ҩык инареиҳаны ауааԥсыра, иҟоуп хәҳаблак, дара зегьы рхатәы хьыӡқәа рымоуп. Чаарқыҭа, Хыуаа, Қьарақьан, Ҭоумышь, Кәтол агәы. 5548 десяҭын адгьыл аҵанакуеит. 27 ӡыхь ииасуеит, бжь ӡиаск ыҟоуп. 630 аҭӡы нхоит, 2700-ҩык ауааԥсыра ыҟоуп. 132 жәла еиланхоит. Ақыҭараҿы ухы зланыҟәугаша рацәоуп, акызаҵәык убаҩ уацәымаашьозароуп, рҳәоит анхацәа. Светлана Џьапуаԥҳа Кәытқәа лааӡоит, сынтәа ихылхыз акәҷарақәеи ашәишәиқәеи маҷым, лара илҳәоит аԥсаатә аҩназы ишбарақьаҭроу. Ашәишәиқәа роуп рааӡара иаҳа ицәгьоу, акәҷарақәа иахьа ихыԥхеит, уаҵәы ашьжьымҭан ахырхәаны рыла быԥсит, иаҳа даҽакала иҟоуп. Анҭ ихыркны егьины ма ахәыц быҟәшәароуп, мамзаргьы акама быҟәшәароуп, ибыршыроуп, иҟабҵароуп, убри нас иахьахәлаанӡа убри уаҿызароуп, уҭакәажәызар аҩны уҟазар, уи усоуп иара итәоуп. Ашьжьымҭан, нас асааҭ 8 рыбжьы азыҳәан рыкраҿаҵара сналагоит, 8, 9 рыбжанӡа дара срыдхалоит. Нас ашьшьыҳәа, ашьшьыҳәа сара иахьазны сааҭ 1 азын, 2 рзын акыр рҿасҵоит. Нас уаха асааҭ 8 рыбжазын еиҭа акы нарҿасҵеит, инҭаскит, иаусышьҭит. Иҳәатәуп иара убасгьы, уажәааны ақыҭараҿы анхацәа русура шеилашуа, акарпыжә ааӡара знапы алаку аиҩызцәа ирҳәоит, адгьыл уи шанаало, аџьабаа рацәаны иацзаргьы, ахы ҭнагоит ҳәа азгәарҭоит дара. Ақыҭан иалҵуа адгьыл бзиоуп, уи ҳаӡбеит, ари ҳҵалоит ҳара. Едра иаҳԥылоит, ахәгьы бзиоуп. Ҳаилоуп хҩык, ԥшьҩык, хәҩык раҟанӡа аҷкәынцәа, егьырҭ зегьы седра уахь иҟоугьы ыҟоуп. Ари аԥхьа иҟаҳҵаз ауп, целлофанла заа иҟаҵаны аракәақәагьы аунажьхьеит. Хәыҷык ачымазарақәа ахьҭаны акуеит, аха уигьы ахәшә ааҳгеит, иаҳхәышәтәуеит. Краснодарынтәи иааҳгеит абри, гибрид 60 дней рыла иҟало ҳәа. Абжа убыс иаҳҵеит пробный. За 60 дней рыла иҟалароуп, аха ишубало егьцоит, егьаҟалоит. Ақыҭа иаҵоу ахаареи аԥшӡареи зегьы Кәтол ианыруеит. Араҟа инхо ауааԥсыра рхатәы џьабаала рхы ныҟәыргоит. Убри аан иҟарҵо рԥылоит. Ажәакала, уус гәыкала уаназнеи, иуԥнагало маҷым. Фатима Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, ҷыдала алкаақәа рзы. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Аефир аҿы иҟан есымчыбжьатәи адырраҭара «Алкаақәа». Абзиараз, иааиуа мҽышанӡа.